Di hamo kadongan jumpa musai di acara Palabok Roha di kanal YouTube YKB Marhata Batak Toba. Adorak sota jalo hatani debata renungan dihita sadarion jongolo mahita martangyang. Asini roha ma di hamu dohok dame nasian debata mata dohok nasian anakna Tuhan Yesus Kristus tuhatai. Amin. Ia renungan sadarion dibuat do sian buku renungan wasiat dohot judul Hapor Siaon dohot hai baruon. Maruja hamai sian hatani debata di Yesaya 65 ayat 10 saha 25 dohot pangodol hononna sian Yesaya 65 ayat 10 songono ma didok disi. Ai idama auma manopa langit ne baru dohot tano ne baru jaladang be ingoto nakana parjului manang tarsunggul turoha. Hapor siaon daksoy alai mangula jala mangolu somaldo tabege paddohan songonon hapor siaon na mangolu torus do marpangulaon mangolu jala patubuhon parbue na denggan bahkan hapor siaonido gabe patupa hamubaon dohot hai baruon dingolu ni sasahalak manang ditonga-tonga ni hapor siaon nang parsauran si gano pare. Ngolu ni hajol maon, boy do di pauba marhite hapor siaon, gabe lam tu denggan na jala lam tu majuna. Jesaya di bagasan panatapanna, manang di bagasan parnidaanna, patuduhon paboa debata sadiri do, na patupa hamubaon, dohot hai baroni. Israel na jolo na marukil di habuangan, ditogu-togu mulak muse tuhutana, ditoppa debata langit ne baru, dohot tano ne baru. Dangadong be ingoto na kana buruk dohot na jahat. Dangadong be roha na jukat disi. Lapatanna, di pauba debata harohaon na sida, ima roha dohot parbinotoan na sida. Dilehot debata inganan ne baru, ima inganan huta nagoklas ni roha. Hadameon dohot hatigoran. Marhite na makaporsiay debata na marpangulaon jala patupahon na songoni di do Israel lau patupahon dame ni debata dingolo si gano pare. Haporsiaw tu debata mangojar rohatta asa parsidohot lau patupahon hamubaon dohot hai baruon. Alani halak na porsea dang boy be somak kalomohon hamubauni. Halak na porsea tarjou mangula proaktif lau patupahon hamubaon asa tupa hadameon dingolu ni marsa sahalak songoninang di parsauran na bidang. Amen. Moliate marohanami di Tuhan dihatam barita nauli naung hujalo hami diari sadarion. Suato mahatami marurat marparbue di rohati atinang pikiran nami. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami martangiang hami tuho. Amin. Songonima hatani debata renungan dihita sadarion. Unang lupa kadongan like, subscribe jala bagi hotua kadongan ala marhitei na dohot dohita mangurupi ulau marbarita nauli rap dohot YKB Yayasan Komunikasi Bersama. Mauliate debata mamangaramoti. Horas.